Durante 40 días y 40 noches que tardó el diluvio, Noé y su familia estuvieron dentro del arca protegidos por Dios. Después tuvieron que esperar más de 150 días para que el arca posara en tierra seca. Entonces Noé y su familia pudieron ver el amor de Dios y cómo los protegió durante todo ese tiempo. No ha de haber sido nada fácil estar ahí. Quizás estuvieron desesperados, pero fueron pacientes hasta que Dios les permitió que salieran. Cuando ellos salieron del arca, lo primero que hicieron fue levantar un altar en agradecimiento a Dios y en adoración. Te invitamos hoy, 27 de diciembre, a la fogata de acción de gracias. Reunamos a nuestras familias en casa y demos gracias a Dios por todo lo que nos ha dado y porque casi terminamos este año. Ven y enciende con nosotros la fogata de acción de gracias y adoremos juntos a nuestro Dios. Tributad a Jehová, oh familias de los pueblos. Dad a Jehová la gloria y el poder. Te esperamos hoy a las 8 de la noche.